Češtini referenča lubi hošćo a wobdźělnic digitalne konference. My sme Mediowi Skauča a chcemy wam skrótka demonstrować, jak so jun w tym digitalnym rumie pojbuje, a wosebie też za referentów, z którymi możnościami a opcjami one ich przednożki dzierża. My wocznimy znaty link, pod którymś może so każdy z menom, proszę, ze spolnym menom zapisać. Zastupimy do ruma. Dobry dzień. Dobry dzień. To zajímawe je, my możemy so separatnie rozmawiać z naszego awatara, naszą kulku z naszym obrazkom przesunąć, a tam, gdzie so nicht tu sobu zetka, so automatycznie mikrofon sobu włączyni. Holce ja bych prawił Mediowi Skauča, my dżemy junu na jej wiszczo, a sobie naposkamy preni przednożk referenta. Kaj spiesznie jeszcze na jewiszczu zmieni so wasza meniowa lista, a macie możność na przykład na podi stupić. Tute prawa maja jenoż wupytani referenča, kaž też moderator, ja to raz činju, go on stage. A netko sem na wielkim jewiszczu widzieć, pozdrowił wszystkich delegatów digitalnej konferencji, holce nic przenawać, proszę. To by jeden seriös tutorial być. Tu delega w menu lejście możemy naszą obrazovku dzielić, štož je zmysłapełne, gdyż mamy na przykład przednożk nadziewany, który chcemy pokazać. Ja używam tu raz naszą stronę Digidom od Mediowi Skautu, a możu skrótka o tym ryczeć, jak w naszym studiu wypada, albo ten projekt od Karla Bajera. Możu samo wideo otrać, to raz pospytam ze zvukom. Z tym są wam wszystkie możności otworene, wasz przednożk dzierżyć ze PowerPoint, ze PDF-ku, albo też z niektórymi przykładami w browserach. Kiedy spiesznie chcecie prezentację zacząć, stwórzcie tu na Freigabe beenden. Mamy też możliwość sobie w czacie wobladać komentarze naszych wobdźělników, albo, jak to widzieli, so też słowa imać niemego słowa, tak rec smiley posłać. Kaj spiesznie sme z naszym przednożkom gotowo, so też podium opuści leave stage. Lubi Skauča, proszę zetkajcie się w workshopach, wypytajcie sobie miestno, a dyskutujcie o obsahach digitalnej konferencji. Macie tu możliwość ze smuszku rum powiecić, a so więcej widzieć, albo so orientować. Praszam so raz, Kozima. Also ja gerade Minecraft treiben? Ja, gerade Krabat in Serbsku. Chcę ja co rady wiedzieć, co wy runy używacie, które nastroje za tutun workshop. Ja mam runy jeden komputer, jeden liczak. Hej, a jedną webcam, aber? Okay. Kawu pada po Friedricha? Jeden Tablet? Jen tablet. Wutromny Jack Scouty, gdyż je czas meetingu nimo, może moderator, kaž tyž referent, so zase słowa a to prosić, so zase zetkamy bakwe zakodzie, albo na jewiszczu, czyniu to raz. Češćenjošćo, prošu biežte zase na jewiszczo, so bychmy so končnej moderacji wienowali. Tu hoka na to człowieka, kliknąć, a sobie tu prawy rum wypytać. Nadzieję się, że funkcję digitalno-konferencnego kanala trochę lubować nauczyli, a widzimy się 4 decembra w tutych rumnościach w utromny dziak praja Mediowi Skauča. Ahoj!